Parçada burayı X0 Y0 olarak tanımladık. Programımız bu köşeden girecek. Şöyle gidecek, gelecek, gidecek, gelecek. Bu şekilde bir program yazacağız. Şimdi monitörün başına geçelim ve programı yazalım. Evet arkadaşlar, monitörün başına geldik. İlk önce programın başlayacağı yeri yazıyoruz. G0, G90, G54, X0, Y0. Burası bizim takımın başlayacağı yer. Daha sonra G43 takım boy telafisini yazıyoruz. H1 Z 50 mm'ye kadar insin. S 800 değer verelim. M3 80'lik takıma 800 değer veriyorum. Daha sonra G1 Z 0'a 3000 ilerleme ile indirdik. Daha sonra alt programı yazalım. M98 H2 L1 dedik. M98 alt çağırma komutu H1 H2 alt program numarası, L1 de tekrar sayısı olacak şekilde yazdık. Şimdi ana programı kapatalım. G0, G90, Z50, M30 dedik ve ana programı bitirdik. Şimdi alt programı yazmaya başlayalım. N1 burada iki tane alt program kullanacağız. İlk kullanacağımız alt programda dalma hareketi yapacak. İkinci kullanacağımız alt programda git gel hareketlerini yapacak. N1 G91 G1 bulunduğu yerden itibaren Z-0.5 pasoya gir, yani talaşa gir. F3000 ilerleme ile gir dedik. Daha sonra ikinci alt programı yazalım. M98 H3 L1 buradaki parçanın üst yüzeyi genişliği kadar tekrar sayısı vereceğiz. Buradaki alt programda ise paso miktarı kadar, yani 10 mm talaş alacaktık üst yüzeyinden. 10 mm'yi her seferinde 10'da 5 talaş alacağımızı varsayarsak burayı 20 yapacağız. Buradaki L1'e ise parçanın üst yüzeyin kadar kayma mesafesi yazacağız. Öncelikle programı bitirelim. Daha sonra ne kadar tekrar vereceğimize ona göre ayarlayacağız. Alt program bittikten sonra G91 bulunduğu yerden havaya kalk. G91 G0 Z50 bittiği yerden, yani alt program bittiği yerden bulunduğu yerden itibaren 50 mm havaya kalk dedik. G0 G90 X0 Y0 mutlak komutla X0 Y0'ına git. G91 G0 Z-50 bulunduğun yerden itibaren 50 mm aşağıya in. M99 dedik ve alt programı bitirdik. Evet arkadaşlar, ilk alt programımız bu. Daha sonraki alt program şu alt program numarası H2. Buradaki H2 alt program numarası buradaki N2'yi okuyacak. N3 dedik. 3 numaralı alt programı yazalım. Şuradaki H3 buradaki N3'ü okuyacak. G90 G1 X eksi. Şimdi burada bulunduğu yerden itibaren ne kadar gideceğini ayarlamamız lazım. Öncelikle takımın bulduğu yeri 0 kabul edelim. Koordinata girdik. Takımı sıfırladık. Z eksenini sıfırlayalım. Evet, eksenleri sıfırladık. Önce biraz havaya kalkalım el çarkı ile. Burayı X0'ya 0 kabul ettik. Buradan buraya ne kadar mesafe olduğunu bakalım. Evet, her seferinde buraya kadar gelecek, ileriye gidecek, tekrardan bulunduğu yere X0'ına gidecek. Daha sonra bir daha ileriye gidecek. Ondan sonra tekrardan
bu tarafa gelerekten gel git yaparaktan yüzey tarama programını yapmış olacağız. Burası X0'dı. Burası şu anda 543 mm geliyor. Daha sonra Y ekseninde nereye kadar gideceğine bakacağız. Evet, Y ekseninde de oraya kadar gittiği zaman parçamızın yüzeyi tamamen taranmış olacak. Şimdi bunları programa gireceğiz. X eksenini 545 yapalım. Y ekseninde 475 olsun. Burada koordinatlar yazıyor. Buraya X 545 dedik. Şuraya bir devir F değeri girelim. F 3000 yazdık. Daha sonra bulunduğu yerden itibaren 475 mesafeyi kaç milimde giderse kaç tekrar vermemiz lazım. Hemen hesaplayalım. Hesap makinesini açtık. 475 bölü takım çapı 80'di. Her seferinde 60 mm yanal kayma versem, yani git gel yaptığında 120 olur. 475 bölü 120 dersek 4 tekrar verelim. Buraya 4 dedik. Daha sonra tekrardan 475 bölü 4 dediğimizde 118.75 çıkıyor. Bunu bölü 2 dedik. Buraya kayma mesafesine G91, G1, Y 59.375 değerini girdik. G90 mutlak komut X 0, G91 artınsal komut Y 59.375 M99. Evet arkadaşlar, git gel yaptı. En sonunda tekrardan git gel yapması için en sonunda programın sonunda tekrardan 545'e gitmesi için buraya G90 G1 X 545 eksi 545 yazalım. Evet. Tamam, program bu kadar arkadaşlar. Şimdi simülasyonda deneyelim bakalım nasıl olmuş. Buradan kontrol dedik. Telefonu şöyle ayarlayayım. Evet. Buradan sürekli kontrol dedik. Evet, git gel yaparaktan gördüğünüz gibi gitti geldi. Buradan havaya kalktı. Tekrardan başladığı yere geldi. Tekrardan indi, gitti geldi. Bu işlemi tam 20 defa tekrarlayacak. Yani 10 milimetreyi 20 defa da almasını istediğimiz için 20 defa tekrarlayacak. Şimdi programı çalıştıralım. Parçamızın üzerinde bir görelim nasıl olmuş. Bu malzemenin üst yüzeyi çok çürük olduğu için bunu taramak biraz zor olacak. O yüzden biraz işledikten sonra videoya tekrardan devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, programı durdurduk. Uçlarımız biraz aşındı. Yani parçanın üst yüzeyinde cırık çok olduğu için uçları değiştireceğiz. Daha sonra dalma Z adımını 1 milimetre yapacağız ve tekrardan göndereceğiz. Evet. Takımı söktük. Uçlarda biraz aşınmalar var. Cırıklı yüzey olduğu için. Şimdi bunu değiştireceğiz. Tekrardan göndereceğiz. Evet arkadaşlar, uçları değiştirdik. Yenileriyle değiştirdik. Şimdi takalım. Şimdi 1 milimetre pasoya girecek. Havaya açtık. ...800 devir... ...3000 ilerleme, 1 milim paso. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.